Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр Ил Дарханныын аһаҕас кэпсэтии биэриини көрөбүт. Айсен Сергеевич, үтүө күнүнэн. Дорооболорун. Бу 2025 сыллайан Ийэ дойду көмүскээччитин сылынан биллэрбитин, бу сыл чэрчитинэн оттон үлэлэр саҕаланнылар, олус элбэх бырайыактар олоххо киириэхтээхтэр. Саха сирэ геройдар дойдулара диэн анал байыаннай дьайыыга сылдьан кэлбит уолаттары сайыннарар кадровай программаны үлэҕэ киллэрдин. Бу программаны Кремльгэ олус хайгыы истибиттэр диэн истибитим. Онуттан бу үлэ хайдах быһыылаахтык саҕаланнай? Бэйэ чахчы онтон билигин олунньу хүлбү биирис күнүттэн Якутия земля героев диэн программаны үлэҕэ киллэрэн эрэбит. Президент бэйэтэ эмиэ итини күүскэ итили боппуруоһу туруорбута. Бу регионнарга барыларга будук программа баар буолуохтаах диэн. Хыалы хоруга олох өйдөнөр. Биһиги билигин дойдубутун көмүскүү дьэр уолаттарбытын сэрии кэнниттэн, кыайыы кэнниттэн туһанаммыт, кинилэри өрө таһаараммыт, кинилэри бэлэмнээммит бу кэнэҕэски биһиги дойдубутун халайар дьоннор буолуохтаахтар. Дьиҥнээх дойду патриоттара. Ол иһин кинилэри хайаан да биһиги итиннэ билии билэн биэрэммит, үөрэтэммит, чочуйаммыт, кэнники сылларга ити биһи улуус да таһымыгар буоллун, республика да таһымыгар буоллун, табыллар буола федеральнай да таһымҥа туһанар дьоннор билимниэхтээхпит. Билигин Якутия земля героев РФ диэн нууччалыы ити поисковикка киллэрдэххинэ сразу страницаҕа тахсар. Онно баҕалаах киирэн били данныйдарын биэрэр, тестированиены барытын ааһар. Россия субъектарын бараларын президент академиятын нөҥүө оҥоробут диэн итирик быһаары таҕыста. Ити механабар сөп, ханнык бара киһи сыһыан биир буолар. Вот, дьонтон ол первоначальный отбордар ааспыттарын кэннэ, тестированиены ааспыттарын кэннэ, биһиги программабытыгар хүрбэ биэс киһини талыахтаахпыт, хүрбэ биэс киһи манна республика уже баар буолуохтаах, заочно үөрэниэхтэрэ хылустата. Онтон хүрбэ биэс билигин ити СФУ-га бэйэтигэр сылдьар, хэрилэһэ сылдьар уолаттарбытын эмиэ резерв курдук бэлэмнээммит, эмиэ уже бу кэлин сэрии кэнниттэн кэллэхтэринэ ол үөрэххэ киллэрэр эмиэ быһаарыахтаахпыт. Онтон ол отбора ааспатах уолаттар видеокурстары ааһыахтарын сөп, резервка туруохтарын сөп, итиннэ миһин бикиҥнэрэ бааларын биһиги учуоттааммыт халгы үллиэхпит. Онтон ол биир сыллаах очно-заочно үөрэхпит эмиэ өтө туох буолар элбэх билиини биэриэхтээх. Манна очно семинардары ааһыахтара, хоҕотох ол профессордар, преподавателлэр лекция аахпаттар, хайаан да практическай занятиелар баар буолуохтара. Ол курдук бу республика правительствота халайааччылара, Ил Түмэн халайааччылара, улуустар, куораттар баһылыктара, улахан тэрилтэ халайааччылара эми бэйэлэрэ кэлэннэр көрсөннөр, кэпсээннэр, үөрэтэннэр, это государственнай халайыы буоллун, үп-харчы вопростара буоллун, хокуон, быраап вопростара буоллун барытыгар биһиги эти уолаттарбытын үчүгэйдик бэрт түргэнник ол коман качестволаахтык бэлэмниэхтээхпит. Мин бэйэм эмиэ итиннэ хайаан да уолаттары кытта көрсүөҕүм, үөрэхтэрин бириэмэтигэр көмөлөһүөм. Вот. Тоҕо диэтэххэ эмиэ программа эмиэ биһи президент курдук үрдээх улахан болҕомтону уурабын. Тоҕо диэтэххинэ биһи кыдьыктыы кэнники сылларга республикабытын салайар дьоннор бу дьиҥнээх патриот, бэйэлэрин дойдуга бэриниилээх дьоннор буолуохтаахтар. Вот ол иһин уолаттарга үрдээх улахан интерес баар. Миэхэ ити күн аайы хуруйаллар суох дьэр уолаттарбыт хайда итини киирэбити туох буоларый онтон наар ити бүгүн улуустан туттум СВО дьэр уолаттар били правительство отчетугар видео вопрос курдук хуруйаннар ыыппыттар бу биһити программа киириэхпитин баарыбыт онно эмиэ хайдах туох буоларый диэн ити эмиэ үрдээх хайгыллаах хайгыллаах дьыала ол иһин уолаттары барылар эртиэмэтэ ити итинэн туһанаҥҥыт хайаан да бэйэҕит кыаххытын бэрибиэккэлээн даҕаны онон халгыы үөрэнэр группаҕа киирдэххитинэ халгыы итиннэ дөссө үөрэтэн биһи хайа баҕар өттүн көмөлөһүөхпүт. Уонна ити биир эрэ курс буолуо миһан абарантан биһи ити программаны хас таһы үлэлэтиэхпит. Оччоҕуна билигин анараа сылдьар даҕаны уолаттар киирэн заявка биэриэхтэрин Киирэ хааны заявка биэриэхтэрин сөп, уонна онтон ол били заочно дьэн хэмит тестированиенин ааһар туохтан уустуга суох онлайн. Ол кэнниттэн үчүгэйдик партнаастахтан кэлин резерваҕа тураннар, бу сэрии кэнниттэн, кыайыы кэнниттэн манна дойдулара кэлэхтэрин онно үөрэххэ эмиэ салгыы үөрэниэхтэрэ. Айсен Сергеевич, бу күннэргэ оттон «Бастионы памяти» диэн саҥа барыл үлэтин саҕалаата. Бу бырайыак соруга уонна суолтата туохханый? Мин былырыын анал туһаайыбар Ил Түмэҥҥэ турабын. Ахсынньы 19 күнүгэр биһиги бу Кыайыы 80 сылыгар хүрбэ бэһис сылга элбэх проектор олоххо кэллириэхтээхпит диэн, ол иһигэр биһи хайаан даҕаны бэйэбит буойуннарбытыгар хахайрыттан баран хэрилэһэн кыргыһыыга хаалбыт, кыргыһыыга да хаалбыт, сэрии төлөннөрө хаалбыт дьоммутугар-сэргэбитигэр өйдөбүнньүк памятниктары туруортаахтаахпыт. Элбэх саха. хириттан киирсэн анара билигин даҕаны биллибэккэ сылдьар сытар уолаттар бааллар. Хыл аайы көстөллөр. Бу кэнники сылларга биһиги поисковиктарбыт, Россия поисковиктарын кытта бииргэ күскүлээннэр 2236 киһи аата билиннэ. Билигин ити Бастионы памяти ол проекпыт хаалынтыгар мин ити туһунан сертификаты биһиги Россия моя история музей директорыгар Соловьевка туттардым. Кини билигин ити Россиятааҕы Кыайыы музейыгар итини дьэримэ туттаран, ол дьоммут ааттара барыта били Кыайыы музейынан били Кыайыы кинигэтигэр киириэхтээхтэр, Россия бүтүннүү кинигэтигэр. Онтон биһиги бу хүрбэ бэһис сыл устата төрт областка Псков, Новгород, Калужскай, Смоленскай областарга биһиги хаха хириттэн сылдьар дьоммутугар, алдааттарбытыгар памятник туруохтуохтаахпыт мемориал. Мин махтаным эти ити областар губернатордара бары өйөтүлэр, көмө оҥоро тураллар, ол иһин билигин ити үлэ уже хааланан эрэр. Уон онтон биһи хайаан даҕаны быйыл бүһүрбэ бэһис сылга, онтон бile аҕа дойду хэриитин биир онтон хаамай улахан киирситэ бу Сталинград Хириитэ буолар, онно биһиги Сталинградка, Волгоградка, Мамаев кургаҥҥа эмиэ хахаларга, хаха ириттэ сылдьар дьоммутугар өйдөбүнньүк памятник эмиэ туруору туһунан кэпсэтии барда. Итинтэн үлэбитин хаалыахтаахпыт как раз бастионы память. Уон өттүнэн норуот барыта кыттыһар, ити проекка оҕото бюджет эрэ диэн буотах, элбэх тэрилтэ кыттыах буолла, фондалар, чааһынай дьоннор, тэрилтэлэр, ол иһин бары күүспүтүнэн, күүспүтүн холбооммут, бу Саха эрин олохтоохторо, Хаха эрин тэрилтэлэрэ бэйэбит дьоммутугар, геройдарбытыгар ити памятниктары быйыл хүрбүбэһи сылга туруоруохпут диэн эрэллээхпин. Сэрии бэтэрээннэригэр бу республика бочуоттаах олохтоохторун наҕараадатын туттартаатын, ону таһынан бу улуустарга сылдьаҥҥын тыл бэтэрээннэрин көрсөҥҥүн кыайа оһон сыла бэлиэни туттараҕын. Бу сэрии бэтэрээннэригэр быйыл өссө туох үлэ ыытыллыаҕай? Кырдьык да онтон биһиэхэ сэрии кыттыылаахтара тоҕус киһи хаалла. Бу күннэргэ мин укаас баттааммын хэттэ киһиэхэ ол тоҕустан бу республика бочуоттаах олохтооҕо диэн ааты иҥэрдим. Онтон икки киһиэхэ утирик звание урут баар этэ. Бары үрдээн үөрэллэр. Ити республика залыгар буолбут наҕараадалары туттарааһын бириэмэтигэр кинилэр аттарыттан Виталий Спиридонов диэн үөтүн саан тухары ити Чульмаҥҥа Нерюнгригэ олорбут ытык кырдьаҕаспыт туран тыл эппитэ. Онно этэр бу кыдьыкты бу биһиги уонунан сыл үлэлээммит, хэрилэһэммит, бу республикабыт туһугар олохпутун барытын анааммыт бу наградаҕа тигистибит диэн ол иһин республикаҕа үрдээн махтанар. Бары да махтаналлар оҕонньоттор. Ото биһиги баҕа санаабыт диэн кинилэр төһө уһуннук биһитини кытта бу бииргэ баар буолалларыгар кыайыыры күнүгэр буолбакка оттон төһөннөн олохтору уһуулуччунан биһи дьоллоох дьоннор буолабыт. Уонна ветеран бу тыыл ветераннара билигин балтараа тыһыынча киһи баар 12 тыһыынча сэрии оҕолоро биһи бараларын өйүөхтээхпит. Быйыл билэргэ курдук онтон бу эбии выплаталар бары улаатаннар бу сэрии кыттыылаахтарыгар 2 миллион ити блокада концлагердара ааспыт дьоҥҥо 80 тыһыынча уонна тидик барыта улаатыныллыбыт төлөбүрдэр быйыл уже бараннар болуньуйунан түмүктэниэхтээхтэр бары эрдэттэн ылаллар хаччаны туохтаан аһайыллыан суруйар наатуох соцзащита бартын билэн ити үбү харчыны дьоҥҥо тиэрдэн биэрэн эрэр. Ону тоһоҕото хаччара буотах буолла. Биһи дьиҥэ баара бу биһи ити ытык дьоннорбутун нөҥүө көлүөнэлэр хитимнэрин быспаппыт хайаан да быһыылаахтаахпыт. Биһи көлүөнэбит бу кыдьыкты тыыннаах ветераннары кытта бииргэ олорор дьоллоохпутун өссө өйдөбөккө сылдьабыт. Биһи кэннэ кэлэр көлүөнэлэргэ итидик дьол суох буолар. Ол иһин биһи ити ветераннарбыттан төһө кыалларынан билиини, ити дойдуну таптыырга үөрэнэн, дьиҥнээх патриотизмҥа үөрэнэн, ити тыыны биһиги оҕолорбутугар, сиэннэрбитигэр тиэртэхпитинэ, ити иһитин быстыбатаҕына, биһи кыдьыкты биһи дойдубут олох кимиэхэ да хаһан доҕотторо уһуо. Онтон мин сүрдээх киэҥ туттабын бу наҕараада туттарар түгэммитигэр биһиги эмиэ элбэх ити анал байыаннай операция сылдьар уолаттарбытыгар Россия государственный наҕараада туттартаатым. Мужество орденыгын элбэх государственный медали ол иһин мин киэҥ туттам итиирих уолаттардаахпыттан. Ити уолаттар билигин дьиҥ чахчы бу эһээлэрин, Хос эһээлэрин тыыннарын илдьэ сылдьар дьоннор итилэр бааллар, кыйыты иһэрилэһэннэр, дьиҥнээх фашистары кытта иһэрилэһэннэр, дойдубутун көмүскүүллэр, аан дойдуну уонна көмүскүүллэр. Ити хара дьайыттан, фашизмтан. Ол итидик быстыбат хитимит биһиэхэ кэлэн бара турар. Ол иһин биһи хайаан даҕаны итини өссө күүскэ тэнитэммит, күүскэ оҕолорбутун иитэммит, оҕолорбутун дьиҥнээхтик олох патриотизмҥа үөрэтэммит үүннэриэхпитин наада. Айсен Сергеевич, бу күннэргэ правительство отчуота буола турар республика үрдүнэн туох баар республикабыт кыракый нэһилиэктэригэр барытыгар бу правительство чилиэннэрэ тиийэн ситэриилээх былаас үлэтин туһунан кэпсииллэр. Мин билэрбинэн бу Россия регионнарыттан ханна даҕаны суох итинник баран отчуоттаһан. Бу атах тэпсэн олорон дьон-сэргэ бэйэтин санаатын этинэрэ биллэн туран олус үчүгэй. Бу правительство чилиэннэрэ баран истэллэрэ. Быйылгы правительство отчуота хайдах ааһан эрэрий, дьоннор хайдах ылынныларый уонна бу иннэ этиллэр ыйытыылар уонна этиилэр хайдах ылыныахтарай? Биһиги бастакы президеммит Михаил Ефимович Николаев ити отчуоттары тоҕуһун ахсы сылтан киллэрэн барбыта. Мин санаабар хаамай хөптөөх, ол да бириэмэ билигин даҕаны хаамай хөптөөх быһаар. Тоҕо диэтэххинэ ити отчуот бу нэһилиэнньэ анаата Нэһилиэнньэ күүтэр ити отчуоту. Элбэх оһуобайда кыра нэһилиэктэргэ хыл устата уонна улахан итирик хантан итирик элбэх тойон биирдэ кэлэн кэпсээн бу республика туһунан, республика сайдыытын туһунан, улуус сайдыытын туһунан кэпсээн уонна ханнык баарар били боппуруостарга вопрос балай да элбэх СВО-ттан хаҕалаан ити аан дойду бу бара турар процесстарыттан хаҕалаан бу күннээҕи олохпутугар тиийэ итирик боппуруоска эппиэттиир түгэн даҕаны суох буоллаҕа дии. Ол иһин дьон сүрдээҕин күүтэр. Быйыл даҕаны ити биһи көрөрбүтүнэн улуустарга үксүтүгэр үксүтүгэр биир-икки улууска быһыылаахчы былырыҥҥытааҕар чуут аҕыйах киһи кэллэ, атыттарга балай даҕаны былырыҥҥытааҕар элбэх киһи кэлэр. Ити биир өттө, иккис өттө правительство эмиэ сүрдээх наада. Тоҕо диэтэххинэ мин куруук этэбин бу Дьокуускайга олорон манна кабинеттарга мунньахтаан төһө да онтон улахан боппуруостары быһаарбыттарын иһин син биир дьон олоҕун кытта сылдьан нэһилиэктэринэн улуустарынан дьону кытта көрсүбэтэххэ син биир олоҕу кытта олохтон тэйэллэр. Мин ити ааспыкка маны хомойуохуйан ити проезда халайааччылар мунньа олороммун былырыын улуустата аллара халымаҕа ким ырытта диэбиппэр ким дэриитин көтөхпөтө мин эрэ көтөхтүчү мин эрэ дьиэпин бу республика хаалтатыттан эти миһанабар сыыһа оһубайте уһук хытар уһук хоту хытар биһиги улуустарбытыгар хайаан даҕаны республика хаалтата сылдьаннаады хылай тоҕо диэтэххинэ киэлэр олорор условиялара да сүрдээх ыарахан иккиһинэн ити биһи республикабыт хассыҥыта баайа онутун билигин ити геополитический геополитика өттүтэр этэр буоллахха билигин туох баар ити аан дойду улахан дойдулара бары киирсэр сирдэрэ Арктика буолан эрэрди. Ол иһин биһи хайаан даҕаны итинди ити сирбитин дойдубутун көрүөхпүтүн, хайыннарыахпытын, харыстыахпытын, көмүскүөхпүтүн наада. Халайааччылар хайаан да сылдьаннар ити улуустарга дьону көрсөлөр эмиэ эмиэ үрдэҕин өйүүбүн, бэйэм туруорсабын, модьуйабын даҕаны. Уонна ити үлэһитэбин бу правительство бэйэтигэр наада, дьоҥҥо бэйэтигэр наада. Кэлин правительство делегацията ити кыһалҕаны быһаарарыгар да сипчик. Миэт элбэх эмиэ тугу ыыталлар дьоннор миэстэтиттэн били видео отчет курдук видео ыытыы курдук бу бурдук этэ бу маны ыытты ИППТ бурдук эппиэттээтилэр бу буолуо ду хуох ду бу кыдьык ду хымыйа ду диэн онтон правительствоҕа мин куруук этэбин эһиги дьону албынныы сатааман албыннаан ол үчүгэй буолуо диэн буолбатын билэ-билэҕит этэҥҥит тугу да туһаммакка ол иһин туох баарынан объект тутуллар буола тутуллар хаһан тутулларын эбэтэр тутуллубат буола тоҕо тутуллубатый уонна хаһан тутар былааннааххытын кэпсээн диэн ол иһин билигин үөрэбин правительстволар халайааччылар билигин сылдьаннар инньэ диэн кыдьыты курдук кэпсэтиигэ уже үөрэммиттэр курдук дьоҥҥо эппиэттииллэр даҕаны дьон бэйэтэ да ону ылынар Хөп биһи дьоммут ол аһара барбаттар хаһан баарар. Хөптөөх, сиэрдээх вопростары туруораллар, олору хайаан даҕаны оттон кыалларынан быһаарыахтарын наада. Хорох барыта кыаллыбат буолар биир-икки сылыйа. Хоро вопростар 10 сылынан быһаарыллыахтара. Ол кому быһаарыллыахтара иһин бир. Онтон ити отчет кэннэ бартын түмэннэр улуустарынан поручение курдук тахсар, республика үрдүнэн барытынан эмиэ тахсар, ону правительство бэйэтэ бэргэтэн дьону хонтуруолга туруоран хайаан да көрүөхтээх. Ону көрөр даҕаны. Ото биһи өттүбүттэн хайаан мин эмиэ биһи дьаһалтам хайаан да эмиэ хонтуруоллуур көрөр истэр. Айсен Сергеевич, бу күннэргэ эн бу Бүлүү бөлөх улуустарын нэһилиэнньэлээх пууннарын гаастааһын былаанын бигэргэттин. Бу былааҥҥа ханнык нэһилиэктэр киирэллэрий уонна болдьоҕо хайдаҕай? Бу былаан Бүлүү эбэ хотун хаҥас өттүгэр сытар нэһилиэктэригэр аналлаах, чуолаан Үөһээ Бүлүү уонна Ньурба нэһилиэктэригэр. Ити уруккаттан, түһүлбэттэн тахха сыл буолла, ити гаастааһын саҕаланыахтаах этэ. Ону ол бириэмэҕэ били хас даҕаны эмиэ оттон хүүрээн баар буолан мантан гаастыахпыт, урдук гаастыахпыт диэн сүрүннээн туох диэн буолта бу уҥа өттө барыта ити кыһыл сыртан гаастанар, онтон хаҥас өттө хаҥас өттүгэр сытар нэһилиэктэр орто түүн месторождениеттан барыахтара диэн. Ону орто түүн билигин Газпром бас билиитигэр баар уонна Газпром онно билигин былаана балай даҕаны атын били туһаҕа киллэрээһиҥҥэ кинилэр кэлэр 10 сылынан иһинэн итинэ киирэн били магистральный газопровод тутан хайыннарар баҕаларын биллэрэллэр. Мин ити вопроска хаста да көрсөн кэпсэппитим. Биһи итинтэн газ ыллахпытына хайдах буолуо иин диэн ону аккаастаабаттар буолан баран сөбүлэспэттэр. Ол иһин ити уһаан-кэҥээн вопрос наһаа араатаары гынна диэн биһиги Саха Транснефтегазка хорудах биэриппит былырыын. Ону ити Алексей Зашимович Колодезников Саха Транснефтегаз генеральнай директора бэйэтэ тэрилтэтигэр күүскэ улаханнык үлэ ыытаннар, билигин проект оҥороннор ону бу республикатааҕы промышленность министерствотын кытта барытын көрөннөр, согласуйдааннар миэхэ кэпсээбиттэрэ. Онто ити уже үөһээ Бүлүүгэ тиийэн улахан мунньах, правительство сүрүн министерстволара, үп министерствота, экономика министерствота, промышленность министерствота уонна Үөһээ Бүлүү Ньурба улуустарын баһылыктарын кытта сүбэ мунньах буолбута. Ол түмүгүнэн билигин былаан баттанна. Үөһээ Бүлүү ити нэһилиэктэрин гаастааһын туһунан, онтон Ньурба киэнин билигин эмиэ хитэрэн эрэллэр. Ол хиттэҕинэ биһиги тиийэммит Ньурбаҕа ити былааны баттыахпыт. Былаан кылгастык этэр буоллахха, Тамалакаанынан биһиги Тамалакаан таһынан өрүһү туруохтаах Бүлүү эбэни. Онтон халгыы он туораан баран ити Дүллүкүөл тиийиэхтээх. Дүллүкүттэн халгыы баран далырынан халгы мааскалы тиийиэхтээх магистральный газопровод, онтон уже онтон бile арахсан межпоселковай да газопроводтар тутуллаллар хастаҕына. Бөһүөлэктэр иһинээҕи гаастааһыны бile улахан Газпром уже билэн эмиэ тутуу барыахтаах. Ити улахан Газпром гаастааһыҥҥа киирбитэ эмиэ сүрдээх үчүгэй. Биһи президеммит Владимир Путин сорудаҕын толороннор билигин ити республика нэһилиэктэрин иһинээҕи бөһүөлэктэр, куораттар иһинээҕи газификациятын барытын билигин Газпром хотугар оҥорор буоллубут. Ол иһин биһиэхэ билигин чебурасуй эттэххэ ити үбүлээһинэ икки төгүл кыччаата. Урукку ачынан 10 миллиард буолар буола билигин 5 миллиардын уже улахан Газпром уйанар буолла. Онтон биһиги ол кэмҥэ бу ити газопровод 31 сылга тутуллан барыта газтанан бүтүөр дылы биһиги тохтуохтаахпыт. Биһиги ити бастакы этап кэнниттэн, ити Дүллүкү кэнниттэн Оҥхойунан нөҥүө Ньурба диэки газопровод тутулан киирэн барыахтаах. Оҥхойтон Ньурбаҕа дылы 1,5 километр курдук. Ол 1,5 километри барыахпыт тустата ол кытыытынан баар били бөһүөлэктэри бараларын уже гаастааммыт Ньурбаҕа тиийиэхтээхпит. Ити былаан барыта иккиэн тэҥҥэ барыахтаахтар. Конечно, техническэй боппуруос онно толору. Ол гынан баран күүтэн ол хаһан эрэ туох эмит быһаарыллыа диэн олордохпутуна үтүрүнэн гаастаан хаалыныах быһыылаах. Ол иһин биһи итили быһаарыныламмыт үлэбитин хаалаатыбыт. Биллэн туран олус үөрүүлээх сонун бу Бүлүү бөлөҕүн нэһилиэктэригэр. Отон болдьоҕо бар да? Биһиги 31 сылга дылы, 32 сылга дылы ити гаастааһыны барытын түмүктээммит, үтүрэ түмүктэниэхтээхтэн буланныбыт. Айсен Сергеевич, бу сыл саҕаланыаҕыттан социальнай объекттар үлэҕэ киирэ тураллар. Ол курдук Үөһээ Бүлүү Харбалааҕар культура дьиэтэ арылынна. Бу Амма Алтаныгар культура дьиэтэ үөрүүлээх быһыыга-майгыга үлэҕэ киирдэ. Бу олох аҕыйах хонуктааҕыта бу тутуулар суолталара уонна бу хайысхаҕа инникитин өссө үлэ ыытыллыа да бу сылга. Бу биһиги омук, уһу омук. Төрүт культуралаах, силистээх, мутуктаах омук хайаан да бэйэбит культурабытын харыстыыр туһунан, хайыннарар туһунан бэйэбит токуйдуохтаахпыт уонна бэйэбит онно күскүллүөхтээхпит. Билигин хомойуох иһин ити ааҕабын бу культура үбүлээһин бу кырыымчык кэмҥэ, ыарахан кэмҥэ наһаа оҥоһуллуох этэ, культурата да суох олоруохпут, ол туохха наадалааҕый, ииннэн чукуолуһуттар элбэхтэр. Ону мин куруук этэбин, культурата суох, культуратын хайыннарбат омук сүтэр. Оһуу бу билиҥҥи кэмҥэ. Билиҥҥи бу кыйты глобализация киирбит, отун бу илэ харахпытынан олох көрөн, оннотун күн аайы эппитигэр хааммытай киирэ турар ди. Ити хайдахтаах курдук улахан даҕаны омуктар тыллара билигин хатарыйда. Онтон саха тылыгар кыдьыктыы улахан куттал үөскээтэ. Тыабыт сиригэр сахалыы хаҥарбат оҕо элбээн иһэр. Хөп ону көрө-көрөбүт биһиги көрбөтөҕө буоламмыт ол тугу эрэ хымыйалаан кэлин дүбүлүөхпүт, он үблээһинэ дуо холоруо диэбит курдук культурабытын ол быраҕаайыстахпытына туохтаах буолабыт, туохтаах хаалабыт биһиги. Ол иһин дөссө үлэтэбин, хайдар омук хайаан даҕаны культуратын хайыннарыахтаах. Культурабытын хайыннарбатахпытына, харыстааммыт өрө туппатахпытына биһиги кэскилэ оһохпут. Ол иһин мүһүрдээн үөрэбин бу Россия диэн кыйыты биһиги дойдубут улуу дойду буолан төһөлөөхтөн билигин ыарахан кэм буолтун иһин ити ыйлаах улахан аан дойду улахан дойдулара биһи утары ити Украина нөҥүө сэрии оҥорбуттарын үрдүнэн биһиги араас программанан бу тыа сиригэр кыра нэһилиэктэргэ тиийэ үбүлээһин оҥороммут ити бэртээх үчүгэй культура ити дьиэлэрэ да диэн дворецтара кииннэрэ тутула тураллар. Ити Харбалаахха Исидор Никифорович Барахов төрөөбүт сиригэр кини аатынан бэттээхэй үчүгэй культурнай киин тутулунна. Мин көрөбүнэн итирдик киин бу биһиэхэ республика итирдик нэһилиэктэргэ хуох да диэххэ диэтэхпинэ сыыһым хуо. Бу Россия президенин бу Уһук Илиҥҥэ биэрбит единая субсидиятыттан федеральнай хаччынан үбүлээһин үбүлээһининэн бар тутулунна. Онтон ити алтан культуратын дьиэтэ биһиги улуу ырыаһыппыт, мелодиспыт Валерий Ноев аатын сүгэ сылдьар культура дьиэтэ үбүлээһин эмиэ федеральнай бюджета улахан аҥаара сүүсчэ миллион федеральный бюджет атын биэһинчэ республика бюджета уонна улуус бюджета ити эмиэ федеральнай программанан бу тыа сирин территорияларын хайдыыта диэн ол ол программанан анал программанан ити үбүлэннэ Ол иһин итиидик программалар баар буолуота мен олох үөрэбин, киэҥ туттабын, кыдьыкта биһиги курдук боростуой условия олороммут итиидик бэртээх үчүгэй культура дьиэлэрин тутабыт. Ити кииннэр тутулланнар билигин ити нэһилиэктэр олох кыдьыкты раз уларыйа түстүлэр. Олох өйдөнөр дьон барыта итиннэ түмүллүөҕэ диэн бары өттүнэ культура хайдыаҕа, оҕолорбут хахалыы хаҥарыахтара, оҕолорбут сайдыахтара игин раз нууччалыы даҕаны, хахалыы даҕаны музыкальный инструменнарын оонньуурга уже билиҥҥитэ көрдүм ити Алтаҥҥа бэртээхэй үчүгэй туохтар олох кыдьыктыы Ноев туйан хатарай оҕолор улаатан эрэллэр быһылаах баяны олох баһылаабыттарын көрдөхпүнэ бастакы класс оҕолоро. Уонна биһиги үлэни тохтоппоккобут салгыы ыытыахтаахпыт. Быйыл дөссө биһиги бэйэбит ити үтүө дьыалабыт программатынан үс культура дьиэтин тутан киллэриэхтээхпит уонна федеральнай тутууларынан эмиэ ити президент биэрэр единой субсидиятынан били бэс күөлбүт культуратын дьиэтэ үлэ киириэхтээх уонна дөссө икки культура дьиэтэ ол иһигэр биирдэстэрэ ити аллара бистээххэ тутулланнар тыа сирин программата хайдыытынан национальный проегынан нөҥүө культура национальный проегынан нөҥүө уонна быйыл уже эмиэ үлэҕэ киириэхтээхтэр. Вот это алта итидик культура дьиэтэ улуустарга киирэр. Ону таһынан республикаҕа хаамай күүтүүлээх улахан биир тутуубут үлэҕэ киириэхтээх этэ Арктика ЭПХ, государственный филармониябыт дьиэтэ итиннэ биһиги балаҕан ыйын сүүрбэ түс күнүгэр арыйыахпыт диэн күүтэбит. Вот эмиэ үрдээх улахан бу кыйыты соҕотох хахайрын эрэ буолбакка кыйыты Россия масштабтаах улахан мероприятие буолаары турар. Айсен Сергеевич, бүгүн Аҕа дойду көмүскээччитин күнэ. Буоттан анал байыаннай дьайыы буола турар кэмигэр уоннаттан Кыайыы аҕыс сылыгар бу күн суолтата өссө үрдүк курдук Аҕа дойду көмүскээччилэригэр баҕа санаа. Мин дойду көмүскээччилэригэр баҕарыам этэ кыайыыны. Барыбытыгар кыайыыны баҕарабын. Бу быйыл Улуу Кыайыы аҕыс сыла. Эппитим курдук ити ветераннарбыт билигин төһө да аҕыйаатаннар санаалара күүстээх, олох мунун күүстээхтэр санаалара, тыллара-өстөрө хайаан даҕаны биһи дойдубут кыайыаҕа. Урут да биһи кыайбыппыт, билигин бу биһи кэннэ кэлбит көлөннөр билигин эмиэ кыайыаххытын наада дииллэр. Онтон уолаттарбыт күн ахсын олох уоттаах эригэ сылдьаннар дойдуларын көмүскүү сылдьаллар, олох курсун быһыыны көрдөрөллөр, билигин бу саха буойуннара диэн кырдьыктыы биһиэрэ буолбакка бүттүүн Россия киэн туттар аан дойду барыта биллэ. Бу уон геройбут Россия геройдара кыдьыктыы даҕаны бу Россия барыта олох билэр дьоннор буолаллар. Олох мен ханна билигин сылдьабын олох бу кыдьыктыы саха буойуннара диэннэр олох үрдээн дьон сөҕөр, махтайар уонна бу сахалар саха иһигэр сахаларга үрдээҕин олох үгүрүйэллэрин биллэрэллэр. Онуттан биһиги кыдьыкты уолаттабытыгар бу ааспыт сыллары быһа эмиэ көмөлөһөн кэллибит, өссө да көмөлөһүөхпүт, кыайыы чугаһаата. Билигин биһиги көрөбүт, ити төһө даҕаны ол утарылаһааччыларбыт онон-манан киирэ сатаабыттарын иһин иһин биир аан дойду даҕаны улахан салайааччылар өйдөөн эрэллэр быһыылаах бу дьиэтэ Россияны кытта хэрилэһэн иһин биир туох да туһа таххыбат диэн, куһаҕаннара буолар кыахтаах диэн. Ол иһин биһи олох бэриммэккэбит, чугуйбаккабыт, өссө дьэ иннибит диэки бараммыт дойдубутун көмүскээммит, аан дойдуну көмүскүөхтээхпит билигин. Тоҕо диэтэххинэ биһиги биһи ол Украинаҕа украинецтары кытта хэрилэспэппит, биһиги фашистары кытта хэрилээбит. Ону баҕас биһиги уолаттарбыт байыаннай анал дьайыыга сылдьар уолаттар бары олох эмиэ бэккэ эттэнэн-хааннанан билэллэр, миини постоянно кэпсэтэллэр, хуруйсаллар, ону-маны онтон дакылааттыыллар даҕаны, онтон көрдөһөллөр даҕаны. Ол иһин уолаттарга баҕарыам этэ олох санаатын дөссө өрө тутун, кыайыы чугаһаан эрэр күн аайы бэйэтин харыстаан уонна бу хахайыттан дьон-сэргэ ыытар олох алгыс тыллара тиийэн күүскүтүгэр күүс эптин уонна бары кыайыылаах доруобай дойдутугар төннүн. Оннук Айсен Сергеевич махтал, кырдьык түргэн оҕустук бу анал байыаннай дьайыбыт түмүктэрэ эбитэ буоллар диэттэн барыбыт баҕа санаата буолар. Эйигин оттон бэйэм ааппыттан уонна көрөөччүлэр ааттарыттан эмиэ аҕалайдык көмүскээччини күнүнэн эҕэрдэлиибин. Биһиги омукпутун, республикабыт интэриэһин көмүскүү сылдьар киһи буолаҕын, үлэн-хамнаһын ситиһиилээх уонна таһаарыылаах буолун. Махтал. Күндү көрөөччүлэр манан биэриибитин түмүктүүбүт. Биһини кытта бииргэ буолун. Көрсүөххэ диэри.